Sawadika. Hi, everyone. Hi, everyone. Okay, so do we have anyone who's an athlete or plays a sport in the audience? No? Anyone? Right, can I get 3 volunteers, please? We've got one on the front row here. Can I ask you to come up to the stage, please? Yep, come on. 2 more, please. We had a couple of hands at the back. Well, one more. One more person. Come on, one more. Come on, we have 2 girls, 1 guy. Thank you. We've got 3 people, okay. Yeah, come into the middle. Come into the middle. So what sport do you play? Futsal. Futsal. Yeah. And you? I play jiu-jitsu, you know. Jiu-jitsu. Yeah. You speak English? No. Yeah, นิดหน่อย Okay. It's gonna be it's tough. Okay, so what we're gonna do is I need you to give me one move from your sport, and we're all gonna demonstrate that move. So just one move could be. I mean, I don't know jiu-jitsu, so you tell me. But one move, it might be a punch, it might be a kick, and then we're all gonna do that move. Okay, for 5 times. This is a warm-up for everyone, so you can stand up, Yeah, actually. everyone stand up. Everyone stand up. Okay, what's one move from jiu-jitsu? One move. Okay. Yeah, show us. Anything, yeah, anything. Hello. อันดับแรกนะคะ ตั้งการ์ด no we will to punch at first move to toes front แล้วก็ and Just เอา punch. ไทย Just do a punch. อ๋อ Come โอ on. เคตั้งการ์ดนะคะ แล้วก็ Just 5 times. อันดับแรกคือขยับขาไปข้างหน้า แล้วก็ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะคะ มือขวาต่อย แล้วก็พร้อมบิดตัวนะคะแล้วก็ทีนี้ทำพร้อมกันนะคะ มันจะเป็นก้าวไปแล้วก็ต่อยแล้วก็กลับตั้งการ์ดเหมือนเดิม Okay, everyone doing it? Yeah. You count? 1, 5 times. 2, เออ 3. เดี๋ยวนับแล้วก็ทำพร้อมกันนะ 1 อยากให้ทุกคนแบบอย่างเงี้ยหรือว่า H อย่างงี้ก็ได้ 1 H 2 3 Yes! 4 5 Thank you ขอบคุณค่ะ Thank you. Okay, you're next. Next one. There's a lot of thinking going on. ภาษาไทยก็ได้ You have one? มีไหม An easy move. คือ Easy move. มันต้องมีอุปกรณ์นะคะ มันจะทำยังไง ได้เอาอีกแล้วเหรอ No? อันนี้จะทำอะไร Do you have one? You have a sport? One move? มี I play football Football. Yeah. Okay, so show us one. Yeah. They can't do that. Yeah. Yeah, Ronaldo, yeah. Okay, maybe we don't do that one. Okay, one kick. Okay, one kick. Come on, everyone. 1, 2, 3,
4, 5. Okay, I think we're warm enough. You want to do one? One more here? เอาอีกไหม No? She doesn't want to do it. Okay, thank you very much. Thank Thank you. Applaud. Okay, so we're gonna try to do it very simple workshop because I think with the language might be difficult. Who knows that guy? Raise your hand if you know him. No one? Muhammad Yunus? No? He's from Bangladesh, and he's our big boss. Like we work at the Yunus Sports Hub, and he's our big boss. And that man has received the Peace Nobel Prize 2006 because he helped a lot of people to get out of poverty. He invited a concept which is called microcredit. To make it simple, is the bank for the poor. Is a bank to help poor people to get out of poverty. We're going to do the quiz? Okay, so we're going to do a quick quiz. So how many people have been lifted out of poverty thanks to Professor Yunus and the Grameen Bank? Is it A, more than 1,000? B, more than 10,000? C, more than 100 million? Or D, more than 10 million? Anyone know the answer? So is it A, more than 1,000? Hands up. Nope. B, more than 10,000? C, more than 100 million? We've got a few here. Or D, more than 10 million? Okay, lots of people saying D. And the answer is D, more than 10 million. Well done. So yeah, the Grameen Bank that Professor Yunus founded has lifted more than 10 million people out of poverty over the last 45 years. So if there is something you have to remember about Professor Yunus is A, that he has created the Bank of the Poor and he helped more than 10 million of people to get out of poverty. And B, he invited a new kind of business. Have you heard of social business? No? Next slide. So maybe you can try to guess. What is a social business? Is it a business that addresses social issues, that solve problems? Or is it a business that both is an economically and financially sustainable? Or is it a business that is not, which is not paying dividends to its owner beyond invested money? Or is it all of these answers? So who goes for answer A? Raise your hand. One, right. B. 1, 2, 3, okay. C. No one. And D. All right. Response D. So it's social business. Yes, we can applaud. Social business is a real business. So that means it's financially sustainable. It's a business that sells goods, that provides services and make incomes. But it is a business that is only created to solve a social problem. It can be poverty, exclusion of people with disabilities, plastic pollution, you name it. And in that business, there is no dividend. That means all the profits, they are reinvested in the business. And if there are investors, they won't get richer with the business. Great, and as Yoko said, so Professor Yunus obviously founded the Grameen Bank. He invented the concept of social business, but he's worked for a long time over the last 40 years or so. And today, he's very much focused on creating a world of free zeros. So he is working on lots of programs with young people around the world, some of which I think we come on to later, focused around these free issues. So 1, creating a world of zero poverty. 2, creating a world of zero unemployment. And 3, creating a world of zero carbon emissions. So this is the kind of mission that Professor Yunus is speaking about and preaching around the world today.
and hopefully some of the things we talk about today will link directly to these goals. But so we've spoken about social business, we've spoken about the Green Bank, we've spoken about Professor Yunus, but we haven't spoken about sport, and we are the Yunus Sports Hub. So what we do at the Yunus Sports Hub is effectively combine the power of social business, as Yoko just explained, with the power of sport to solve human and social problems. So we work with lots of federations, people like the International Olympic Committee, we work with lots of organizations like the French Development Agency to combine the social business and sport to solve to improve people's lives and solve human and social problems. Some examples here. So we identify a problem like athlete poverty. So we know, for example, that the majority of athletes around the world, if they don't make it if they're not Cristiano Ronaldo, they don't make it to the very top level, or they're not in the most lucrative of sports, that they live in poverty. So we identify a problem like athlete poverty. We come up with a solution, which is helping athletes to lift themselves out of poverty by becoming social entrepreneurs and helping them set up social businesses, and then we deliver programs that make that happen. So yeah, our work is very much identifying a problem, coming up with a solution, and delivering that solution along with partners. Okay, and now we are in Bangkok, in Thailand, because we have identified some problem and we want to solve this problem. We are problem solver, you know, we are entrepreneurs that we really like doing. And today in this workshop, we need your help to help us solve one problem. So I'm gonna tell you about the problem we have identified, the idea we have, but I really, really count on you to help us to find solution to solve that problem. So let's start from the beginning. Do you know IFMA? Yes? No? Do you know who's IFMA? The International Federation of Muay Thai? Yes, they're everywhere. So IFMA is one of our partners with UNESCO. I don't know if do you know the UNESCO? They are around as well, and they're, yes, I can take the back and say yes. So we are these three organizations, and so IFMA is the organization that organizes Muay Thai, promote Muay Thai around the world, and UNESCO is also a global organization that really focus on education and development. And us, Yunus Sports Hub, we really focus on solving problems in and through sport. So together, we have come together to solve to do one thing, to improve the life of the people who live in poor and disadvantaged neighborhood in Bangkok. Are you from Bangkok? Are you from around Thailand? Yeah? Who is from Bangkok? Raise your hand. One person? Okay. Well, you probably know that in Bangkok there are some areas that are poorer than others, and some people, especially the youth and the women, they live in difficult situations. And what we really want to do, the three of us, is to help these people. And again, I hope you can help us today. So this is an example of a poor neighborhood in Bangkok. So can you imagine what could be the problem in that area? Please raise your hand and you can say it in Thai. Maybe is there anyone who can speak Thai and English in the room? Yes? Could you help us with translation maybe? Maybe some? Okay. So if you think of a problem that will be in this poor neighborhood, what could be the problem of the youth or the woman? Do you have any idea? Raise your hand if you have an idea. You can say it in Thai. What? Someone at the back? We saw a hand up in the corner, yeah? Poor hygiene. Yep. Poor hygiene. Poor hygiene, yes. Or the idea of what could the youth and the women has as a problem? No? Okay, we can give you some ideas. Go next time. So we have identified three main problems, but of course there are many. So number one is poverty.
And with poverty, there are a lot of social problems. It can be violence, crime, drugs abuses. You know, like I was visiting one of these neighborhoods, and some of the children were telling me that their friends, they have to stop school, and then they become gangsters. So this is one of the problems. The second problem is in this area, people do not have access to sport. There's just no basketball court or football court or Muay Thai gym or whatever. Just no sport facilities. And the problem number 3 is like women, and especially the children, they are at risk because they're always the most vulnerable people. And to solve this problem, these 3 problems, we came up with a solution. It's a 3-part solution. So really listen, because then you will have to help us to work on that solution. So the solution number 1, what we want to do is to create a sports center in the poor area. So if we can go back to the first picture. So you can imagine we want to go there, and in that area, we want to create a gym, we want to create a sports center. Because we're partnering with IFMA, of course we want to do Muay Thai, but maybe we can also do sports centers that provide other sports. Up. Part number 2. Now imagine that we have these sport facilities in the middle of the area. So we have a Muay Thai ring, and we have maybe a basketball court. And all around this, we want to create an ecosystem. And in that ecosystem, we want to have different services for the community, but really like the services that we'll need. So you talk about access to hygiene. So maybe we could have here a shop that will provide basic products, so women and young girls can have access to hygiene products. Or we could have another services where there will be doctors and nurses to provide basic health services. Or we could also have I don't know, like an IT shop where youth can come and learn how to use computer, or how they could print documents. Like we could think of anything, but really services that will be helpful for the local community. And part number 3, and this is probably the most complicated part, is, as you know now, we do social business. We do business. So that means we need to create money, and why we want to create money is to make sure that our center is sustainable. We will not have to ask the government every year to fund the program. So in our sports center, with our ecosystem all around, we need to find a business model to make sure that all of this will create revenue, so we can pay for the electricity of the center, for the cleaning of the center, for all the maintenance of the center. So basically, it would look like this. So we have the sport facilities, could be Muay Thai, other sport. All around, we will have the social and economic system with all the services for the local community. And we need a business model to make it work. Is that clear what we want to do? Do you have any questions? Yes? No? You good? Okay. Okay, that I really wanted to show you because I went there on Saturday, and this is where we could do the first center in Bangkok. So as you can see, it is a highway. This is the main site. There is nothing. It's just kind of empty space, and in the middle of that space, you have a Muay Thai ring already. So where children and youth, they can already come and to play Muay Thai. But as you can see, it's all the facilities are not very well maintained, and we really, really want to improve that area so we can help the women and the youth in that area. Okay, so now it will be time for you to work. So when we are entrepreneurs, we need a business model. This is a very, very simple version of a business model. You can see on the left the problem. Remember, we talked about these 3 problems. The poverty, wait, there's not the 3 problems. Poverty and no access to sport, and women and youth at risk. That's our target. That's the people we want to help, the women and the children at risk. Our solution, remember, is 3 parts: sports center, service, and business model. We need you to help us find
define that solution. What are the sports we could propose in our center? What are the services we could propose to the local community? Who would be the client who will come and buy the services? What will be the cost of the center? And what will be the revenues? So this is what we're going to do today. I will guide you through the exercise. And I hope you can give us some very good ideas. So do we have pen and papers? Yes. Okay. So could you set yourself in group of 2 or 3, and then we will have different activities where we'll have to work. So please create group of 2 or 3, and we're gonna give you pen and papers. ค่ะก็เดี๋ยวให้น้องๆนะคะแบ่งกลุ่มนะคะกลุ่มละ2 ถึง 3 คนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมีพี่เขานะคะไปแจกกระดาษแล้วก็ปากกานะคะเพื่อทำกิจกรรมนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครได้กลุ่มแล้วนะคะยกมือได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่เขานะคะจะไปแจกปากกาให้โอเคเลิศมากค่ะแล้วก็ตรงในห้องนะคะน้องๆสามารถแบบว่าโยกย้ายนะคะนั่งเป็นกลุ่มได้เลยนะคะใช่ตรงไหนก็ได้เลยค่ะในห้อง You can sit whatever you want in this room, and if you got a group, please raise your hand. So the staff will give you some papers and pencil or pens. Can you go back on the main? Yes, that one. Just for inspiration, this one or the other one. But yeah, no, I think I can guide them first. I want inspiration. Yeah. Yes, that's one. ใช่ค่ะกลุ่มละ2 ถึง 3 คนนะคะน้องๆคนไหนนะคะได้กลุ่มแล้วนะคะยกมือนะคะเดี๋ยวมีพี่สตาฟนะคะไปแจกกระดาษแล้วก็ไปแจกปากกาค่ะ Yeah, but I think if she's here in live, it's better. We can remove it. Yeah. What's your name? Pimi. Pimi? Nice to meet you. Are you all set up, guys? เรียบร้อยไหมคะทุก Who คน doesn't have a group? If you don't have a group, please raise your hand. มีใครไม่มีกลุ่มไหมคะถ้าเกิดว่ามีใครไม่มีกลุ่มก็คือให้ยกมือได้เลยนะ All good? เรียบร้อยนะคะ Maybe we do the contrary. If you're all good, raise your hands. ถ้าเกิดทุกคนเรียบร้อยยกมือเลยค่ะเยี่ยมมาก Okay. Are you okay? You good? Everyone good? Okay. So we have 5 tasks. โอเคเรานะคะมี5 กิจกรรมนะคะใช่ 5 tasks to define the solution. Task number 1 is to imagine what could be the sport we could offer in the sport in our center. So imagine that place. We already have a Muay Thai ring, but think about what could be the other sport we could propose in that center. And you have 5 minutes. โอเคค่ะซึ่งน้องๆเห็นรูปในนี้ใช่ไหมเอ่ยก็คือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาคิดว่าเราจะช่วยกันแก้ปัญหายังไงเกี่ยวกับรูปอันนี้เช่นน้องๆเห็นรูปมีมวยไทยมีตรงใต้สะพานถูกไหมอันนี้เดี๋ยวเขานะคะจะให้เวลาน้อง5 นาทีในการช่วยคิดว่าวิธีการแก้ปัญหาน้องๆจะทำยังไงนะคะ yes Ready? Go. โอเคค่ะเริ่มเลยค่ะ And if you have any question, just raise your hand. ถ้าเกิดว่าน้องๆมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะคะก็คือยกมือได้เลยนะคะ Just 3 minutes for this one. 3 นาทีค่ะเมื่อกี้5 นาทีแกง3 นาทีให้แก้ปัญหา which way do you want them to solve the problems Okay, so the task number 1 is to imagine what could be the sport we could offer in that place. So we already have a Muay Thai facilities. The kid and the youth, they can come here and do Muay Thai. What could be the other sport we could offer them? โอเค
in that place. โอเคโอเคก็คือเหมือนที่เห็นมวยไทยแบบเนี้ยก็คือให้น้องๆคิดว่าน้องๆจะแก้ปัญหาหรือว่าคิดว่ามีกีฬาอันไหนบ้างที่สามารถเพิ่มเข้าไปในตัวที่แบบว่าเขาขึ้นมาในภาพ เพื่อที่จะแบบว่าทำให้แบบว่าทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่ใน environment นั้นในสิ่งแวดล้อมนั้นน่ะได้ใช้ประโยชน์แล้วก็แก้ไขตรงโจทย์ Is it clear for everyone? Yeah, of course. In Thai. สามารถเขียนเป็นภาษาไทยได้นะคะ 3 นาทีนะคะ So you have timekeeper 3 minutes.คาดหวังนะคะน้องๆเรียนคณะกีฬาใช่ไหมเกี่ยวกับกีฬาใช่ไหมน้องๆสามารถแบบว่าดูว่าเราจะเพิ่มกีฬาอะไรเข้าไปในข้างบนที่ทำให้แบบว่าเด็กๆเนี่ยที่เขาไม่ได้รับโอกาสเนี่ยนะคะเข้าสู่หรือว่าเข้าถึงได้ง่ายขึ้น 1 minute warning. อีกเหลืออีก1 นาทีนะคะ Should have it come down. We can come to the 10 to 0. ทีนี้น้องๆสามารถแบบคิดเลยว่ากีฬาอะไรดีนะที่จะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยเพื่อที่จะให้น้องๆคนอื่นเนี่ยได้เข้าถึงโอกาสมากยิ่งขึ้นนะคะ Okay, ready? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. over! หมดเวลาค่ะ Okay. How was it? Was it difficult? ยากไหมคะ no Okay, good, because this is the easiest question, easiest task. Can someone share the idea? What would be the sport we could do? มีใครอยากจะแบบว่าขึ้นมาเสนอไอเดียไหมคะ Yeah, wait, Once in a maybe while. you can give a mic. Let me come in the room. I have to do a bit of sport. Ready? We have basketball, tech ball, table tennis, chess, boxing, parkour, jiu-jitsu, taekwondo, fencing, and archery. Okay. Well, there is a lot of space, so maybe we could do all of them. If there would be only one, would you pick? Which one would it be? To put in the remaining space, you'd put like a half-court basketball, and then the jiu-jitsu, taekwondo, fencing could all take place in the Muay Thai ring, like when it's not being used. Very good idea. Thank you for sharing.
Anyone else want to share the ideas? มีใคร Please อยาก raise your hand. มีใครอยากจะลองเสนอไอเดียไหมยกมือขึ้นได้เลยนะเมื่อกี้ข้างหลังมีบอกว่ามีบาสเกตบอลมีเทเบิลเทนนิสโต๊ะปิงปองแล้วก็มีมวยไทยด้วยมีใครแบบว่ามีไอเดียแบบเจ๋งๆHello. We will divide into 5 areas. And You can do the translation or I don't the first is have Taco. It's Thai sport. And for men, second is fitness. Is for all age. And Muay Thai. Yeah. Chess. And we will decide for ผู้สูงอายุอะค่ะ for the elders yeah. the older people Very good idea. And volleyball is for all age. Thank you for sharing. Very good ideas. One last group, maybe? If you prefer to speak in Thai, it's okay. In English, in Thai, is up to you. อย่างแรกเลยนะครับควรปรับปรุงเรื่องความปลอดภัยครับทั้งสนามแล้วก็อุปกรณ์ฝึก he says first of all he will kind of like reconstruct it the area to make it more safer yeah for the people ครับ so they can use it แล้วก็พื้นสนามครับควรปรับแล้วก็เพิ่มผนังครับเพื่อป้องกันเวลาอากาศเปลี่ยนแปลงครับ okay so the parts of reconstructions they will add the floors more smoother and then he want to like add the wall to make it last like a section so everybody can easy to like access and use in separate area ครับแล้วก็กีฬาที่สามารถเพิ่มเข้ามาได้นะครับฟุตซอลสตรีทบาสเกตบอลเปตองตะกร้อหมากกระดานสเก็ตบอร์ดครับ okay okay ก็คือhe will add more of like skateboard and then soccer like a mini soccer and then หมากกระดาน is like a Thai kind of like a marcos you know what's a crossword yes like a Thai crossword something like that to that area yeah Thank you very much. I think we can give a big round of applause to all the ideas because I really like that you thought about traditional sport, international sport, how we can fit them in a space, how we can make it safe for everyone and also inclusive for everyone. So that was really, really good idea. So a big round of applause to all of you. Okay, so now task number 2. Great. So this one is more difficult than the last one. So rather than sports, this time we want you to think about services. So what other services could be used in that space to benefit the local community? So before, for example, Yoko gave the example of healthcare or hygiene or a shop. So we want you to come up with some ideas about what are the kind of services that could be used in this space next to the sport to benefit the local community. So again, you have 5 minutes to work in the same groups and come up with some suggestions about specific services or ideas around what could the space be used for other than sport. โอเคก็คือว่าเมื่อกี้ทาร์ทแรกใช่ไหมเราคิดถึงกีฬาไปแล้วทีนี้ทาร์ทที่2จะเป็นเกี่ยวกับว่าอะไรที่จะมาช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการบริการหรือว่าเซอร์วิสน้องรู้จักคำว่าเซอร์วิสไหมแบบว่าเหมือนใช่เหมือนเซอร์วิสที่แบบว่าสามารถทำให้ทุกๆเพศทุกๆวัยเข้าถึงเช่นเมื่อกี้เขายกตัวอย่างเกี่ยวกับว่าพวกเฮลท์แคร์หรือว่าพวกสุขอนามัยที่กับอยู่ในบริเวณนั้นใช่ค่ะซึ่งกิจกรรมนี้นะคะมีเวลาให้น้องๆทำเนี่ย5 นาที And remember that our target, really the people we want to help, our main target are the women, the kids and the youth. So try to think of services for these targets. โอเคค่ะซึ่งก็จุดประสงค์หรือว่าจุดมุ่งหมายหลักที่เราอยากให้คนนั้นเข้าถึงนะคะก็จะมีผู้หญิงเด็กแล้วก็อีก
excuse me what is the last one women, children, and youth. แล้วก็เยาวชนค่ะที่จะเข้าถึงในบริเวณนั้นก็คือเป็นแบบกลุ่มเป้าหมายหลักเลยที่เราจะคิดเซอร์วิสนี้เพื่อที่ให้กับผู้หญิงเด็กแล้วก็เยาวชนโอเคน้องมีคำถามไหมคะ Do you guys have any questions Yes any question Okay เข้าใจไหม let's go then โอเคค่ะ5 นาทีค่ะ 5 minutes. I'm actually on the way. Yep. ค่ะเราจะเริ่มนับถอยหลังกันแล้วนะคะน้องๆน้องๆพร้อมกันหรือเปล่ายังไม่พร้อม That's okay we have to stop น
น้องก็บอกโอเคพร้อมแล้วโอเค ready เมื่อกี้พี่มองกดดันใช่ไหมก็เลยพร้อมเลยโอเค Well, was this one easy or more difficult? ยากหรือว่าง่ายอันนี้ Easy? Oh. Okay. So who say what it was easy? เมื่ You อกี้ said ใคร it was เมื่อกี้ easy? ใครบอกว่า easy นะเมื่อกี้ใครบอกว่าง่ายนะ Yeah? Okay, so maybe you can share your ideas. เอาวะเต้นติ๊กต็อกเลย ขายลูกชิ้นครับ ขายลูกชิ้นเหมือนแบบว่าส่งเสริมอาชีพอะไรประมาณนี้เหรอ ใช่ครั คะ บ ไอกีฬาข้อแรกก็ สนามฟุตซอลครับ แบบว่าลูกเตะเล่นกีฬาอยู่แม่ มาขายลูกชิ้นอ๋อโอเค สร้างรายได้ครอบครัวด้วยครับ okay. I said they will create like a job provide for the local people because like last time this group talked about like a football and then like the kids was like went to the football field and then the mothers was the one who's like sell some things around that area to provide the job to sell to the kids' friends or like people around there to create like a job for the mother and families. พี่แปลสวยมากนะเมื่อกี้ พี่แปลสวยมากนะเมื่อกี้ Thank you Thank you, Kapunka. Anyone else? Okay. Hello. Okay. We're doing Arabic activity in the evening. In the evening, Arabic is suitable for all age, and a sport exercise in the every part, and makes all age healthy. Can you? I didn't understand the second one. Which was it? เมื่อกี้ข้อที่สองคืออะไรนะคะที่น้องพูดเมื่อกี้ ก็คือคือเราจะจัดแอโรบิกอะค่ะ อ่า แบบว่า like physical เหมาะสม something กับทุกช่วง service วัยอะค่ะ ใช่ they said they will have like a physical like Arabic like exercise sections to provide to the local families for the second one. Okay, so still like sport a activities health- for the families. Yes, like a healthcare something like that. Healthcare. Okay, good. Yeah, at the back. So, hello. So, if you want to renovate those places, right, like for youth and women, I think it had to start from everyone. Those places that are not really, what is it called? Like they throw garbage all the way, and but I think big part of this is government service, like some kind of safety or big cleaning, something like that. Thank you. Very good idea. So we have services for the women who are gonna bring the kids to the sport activities. We have activities for them as well, and I think indeed safety is and cleaning. Have like a clean, safe, and nice environment is super important to bring the people there. So excellent idea. One last idea, and then we go to the next task. มีใครอยากโอเค Come on. อะไรอ่ะ ได้ไหมไอเดียเราเจ๋งอยู่แล้วแชร์เลย ก็อยากเสนอเป็นแบบพวกสนามเด็กเล่นนะครับพวกเนี้ยครับ เหมือนว่าเด็กเล็กก็ต้องพัฒนาศักยภาพ accommodation for students like a student playground for the children to exercise and have better physical Okay. แล้วก็อยากให้มีแบบการรักษาความปลอดภัยอย่างเช่นพวกตำรวจอย่างเงี้ยครับคอยดูแลคนละเวงกัน and they want more like security and more safety they want like police to like stay around there for like look around and then make it more safety for people who use that areas Okay. ก็อยากให้มีพวกศูนย์ฝึกวิชาชีพครับ ก็จะได้พ
พัฒนาหางานให้คนละแวกนั้นได้ทำงานแล้วก็พวกบริการตรวจสุขภาพอะไรพวกนี้ Okay, and he said he wants some healthcare and then some section who teach them to like making money and then like provide jobs, something like that. We can approach a very good idea. Indeed, we want this place to be safe for everyone, especially because in this neighborhood, as we saw before, there are problems of drugs or violence. So safety is obviously super important. And that's an excellent idea. We want to create new opportunities for the women and the youth. So if we have one service that's going to help them to become entrepreneurs and make money for themselves, excellent. เขาบอกว่าก็ขอบคุณทุกไอเดียเลยเพราะว่าทุกไอเดียมีประโยชน์มากแล้วก็สามารถแบบว่าที่จะแบบนำไปใช้ได้จริงแล้วก็สามารถที่แบบว่าช่วยเหลือทั้งผู้หญิงเด็กแล้วก็เยาวชนในพื้นที่ค่ะใช่ Okay. So now we go to the business model. I think from now it's going to be a bit more complicated. So remember, I told you at the beginning, we are not a charity, we are doing social business, which means everything we do, it has to be with a business mind. We have to make money so we can fund our center, a sport center, and make sure that every year the center will be there, will still be able to welcome the youth, the women, because it has sufficient fund to be working. แล้วก็ต่อไปเราจะแบบว่าเพิ่มความแบบชาเลนจ์ขึ้นมาท้าทายขึ้นมาก็คือจะเป็นน้องๆเนี่ยจะได้เป็นหัวการตลาดแบบว่าเป็น business guy กันแถวนี้จะเป็นนักธุรกิจกันโดยเราจะทำยังไงเนี่ยให้องค์กรของเราเนี่ยช่วยเหลือคนอื่นก็จริงแต่ว่าไม่ขาดทุนยังไม่สำคัญเท่ากับเราจะทำให้องค์กรของเราเนี่ยอยู่นานๆเพื่อช่วยกับคนอื่นยังไง So now we'll have 3 tasks. We go one by one, but the first task will be to identify clients. If we are a business, we need clients. We need people who will pay so we can make money and use that money to make the center work. โอเคซึ่งหัวข้อแรกก็คือ client คือลูกค้าคนที่เราเนี่ยสามารถเป็นทำเงินน่ะให้กับองค์กรของเราได้ใช่เพื่อที่เอามาใช้จ่ายในองค์กรThe task number 2 will be to identify the cost. That means when you have such a center, of course you have cost to maintain the center, so we'll think about it. And the last task will be the revenues, where the money will come from, how we can make income to fund this center. โอเคซึ่งเหมือนในองค์กรคือมันก็จะมีแบบว่าพวกรายได้อะไรแบบนี้ใช่ไหมใช่แล้วเราก็ดูว่าเหมือนรายได้อันนี้ของเราจะมาจากตรงไหนซึ่งมันจะสอดคล้องกับ revenues ก็คือเราจะเอาเงินตรงเนี้ยมาจากใคร right the cost where it come from for the revenue โอเคก็คือแบบว่าเงินตรงเนี้ยคือเราจะดูว่าเราสามารถแบบว่าสร้างเม็ดเงินมาจากตรงไหนเพื่อที่จะเอามารันองค์กรของเรา Okay so first we will focus on the client so you have 3 minutes to think about who could be the clients of this sports center? Who could be the people who will participate in the activities, will benefit from the services, who will actually pay for any of the services and sports you have offered? Who would they be? Who are the person? โอเคโดยเราที่จะเริ่มจากอันแรกเลยก็คือ client คิดว่าเราจะสามารถแบบว่าดึงดูดหรือว่าดึงกลุ่มเป้าหมายว่าใครจะมาใช้บริการหรือว่าเป็นกลุ่มเป้าหมายลูกค้าของเราเช่นเหมือนประมาณว่าใครสามารถแบบว่าเอาเงินเม็ดเงินเข้ามาหาเราอะไรประมาณนี้ Can you give some example? So you can think of anyone really when you're an entrepreneur you are like you can imagine anything so it can be people from the community it can be the women the youth the parents but you could also think of people from outside this neighborhood. It could be students from one university that come for a special workshop in your center. Or it could be, I don't know, if one of the services is to organize a music concert in that area, you could have people coming from all around Thailand and they will be the client of your service. So really think about anyone who could be a good client, would be ready to pay for services that you will offer in your center. โอเคซึ่งเมื่อกี้เขายกตัวอย่างว่าคือเราต้องคิดว่ากลุ่มเป้าหมายของเราเพื่อที่จะอะไรเพื่อที่เขาจะมาใช้เงิน
ในกลุ่มในองค์กรของเรา อาจจะเป็นผู้หญิงเด็กเยาวชนที่ไม่ใช่เพียงแค่ประเทศไทยเท่านั้น เราสามารถแบบว่าคิดถึงแบบต่างประเทศได้เลยว่าใครเนี่ยจะมาใช้บริการของเราแล้วก็เหมือนเราอะสามารถสร้างรายได้แบบได้รายได้จากเขาด้วยใช่ Oh, good. งงไหมคะ Ready? Go. So you have 3 minutes. โอเค3 นาที ใช่ลูกค้าจะเป็นใครก็ได้เลย จะเป็นผู้หญิงเด็กคนแบบว่าคนจากประเทศไทยแต่ว่าแบบว่าให้น้องอ่ะเจาะจงนิดนึงว่าเป็นกลุ่มไหนใช่คนที่จะมาใช้บริการองค์กรของเราอ่ะธุรกิจของเราที่เราแบบได้รายได้มาได้คิดว่าแบบเอ้ยกลุ่มนี้แหละคุ้ม1 minute warning. 1 นาทีค่ะน้องๆตอนนี้ลูกค้าของเราต้องได้แล้วนะข้างหลังก็คือแบบว่าพร้อมมากพร้อมจะแชร์แล้วใช่ไหม ยังไม่พร้อมโอเคค่ะ Ready? โอเคค่ะพร้อมแล้วคะเดี๋ยวเราจะเริ่มที่กลุ่มแรก Okay, who has some ideas? Hands up. I'm coming. He's got a microphone. He's got one. สำหรับกลุ่มเป้าหมายของกลุ่มผมนะครับเป็นกลุ่มที่วัยกำลังทำงานครับ their target market is like a working people yes ครับโดยจัดตั้งสมาชิกนะครับโดยชำระค่าบริการเป็นรายปีครับ okay so they will pay like they set the price now it's like moved to the cost but that's okay they said they will set the price for the working people to pay every year like at the end of the year something like that every year ครับแต่ว่าถ้ามีสมาชิกในครอบครัวครับสมัครเข้าบริการเป็นรายปีแล้วสามารถพาเข้าได้ทั้งครอบครัวนะครับใช้บริการได้ทั้งครอบครัว Okay and if they have the working people have like families member they can also access the service and everything yeah ครับแต่ว่าสำหรับคนพิการเด็กและสตรีมีครรภ์นะครับสามารถเข้าได้ฟรีครับ Okay and for the people who have like a problem with physical like the elder or the pregnancy women and
younger students, they can access the service for free. Great, thank you. Really good idea. Thank you. Who's next? We got, I think, in the front row here. Yeah. ได้ไมค์มาแล้วอ่ะโอเค แป๊บนึงครับมันก็ของผมนะครับ คืออยากจะทำเป็นสร้างเป็นจัดเป็นกีฬาครับผมเป็นแบบว่าการแข่งขันกีฬาของเยาวชน เพราะว่าถ้าเป็นกีฬาของเยาวชนใช่ไหมครับเพราะจะเป็นแบบว่าเสริมสร้างให้เยาวชนห่างจากสารเสพติดแล้วก็ทำให้กลุ่มผู้ปกครองเนี่ยคือแบบว่ามาดูเด็กๆในชุมชนแข่งกีฬากัน แล้วก็ทำให้สามารถแบบหารายได้เข้าของกลุ่มองค์กรได้ครับ เพราะว่าทางโดยแบบว่าเราจะมีการเก็บค่าสมัคร แต่ก็คือโดยจากว่าเยาวชนอาจจะไม่มีเงินมากก็เลยจะขอจากทางผู้ปกครองแล้วก็เป็นการสร้างรายได้ให้กับผู้ปกครองอย่างหนึ่งก็คือผู้ปกครองสามารถมาเปิดร้านอาหารขายให้กับเยาวชนนักฟุตบอลได้อย่างเงี้ยครับ Okay, he said he will set for the target the youth, but it's more special than that. It's the youth always come with the families behind that. So he said he will make it more special. Is that when the youth come to use in that area or that service, the families or the relative also come and support them. So they will make money from that. Yes. And then he also said that in that sport field of the service, he also allows the families to make like an occupation, like a job for selling something to their kids or like the drugs. Because like if he said the sport field, the beneficial is like the kid can prevent the kid from the drugs. Yeah, drugs using. Great, thank you. So we have the working people, the young people, and using when they bring their families as a target market as well. Great. Do we have one more? Time for one more? มีอีกไหมคะขออีกสักหนึ่ง Any เหมือน more? จะชอบกินลูกชิ้นกันนะที่นี่ No more? We just have... Should we move on? Okay, we'll move on to the... we do have two more questions to ask. โอเคถ้าไม่มีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มอีกสองคำถามก็คือ cost ใช่ไหมคะ เกี่ยวกับค่าใช้จ่าย แล้วก็ revenue ก็คือว่าเราจะได้เงินมาจากตรงไหน Almost there. Okay, so now we will do the two last tasks at the same time, actually. So now we want you to think what will be the cost to maintain this sports center. It can be the cleaning, it can be the people who will be working, provide the activities that think about what we will have to pay to make sure that this center remains open. โอเคค่ะ ซึ่งพวกค่าใช้จ่ายที่ว่าอยู่ในบริษัทอะไรแบบนี้คือน้องๆจะต้องคิดให้ดีๆว่าเราจะทำยังไงให้องค์กรของเราเนี่ยยังอยู่ต่อ โดยเราจะต้องดูว่าเม็ดเงินที่เราจะแบบทำได้พอที่จะทำให้องค์กรของเราเนี่ยอยู่แบบใน long term หรือเปล่า หรือว่าอยู่ใน short term ที่แบบแป๊บๆเดี๋ยวก็ปิดเราไม่เอาแบบนั้น เราต้องการที่แบบว่าสามารถช่วยเหลือคนอื่นที่เป็นองค์กรแบบว่าระยะยาว And at the same time, think about the revenues. Where will we find the money to fund this center, to make this center remain open again? Where the money will come from? Okay. For the revenues คือเราต้องคิดว่าเราจะเอาเงินตัวเนี้ยมาจากที่ไหน เพื่อที่จะให้องค์กรของเราเนี่ยยังอยู่ต่อได้ So I can give two examples. It could be actually someone mentioned it could be the membership where people will pay to access facilities. It could be someone mentioned that the women could have booths where they would sell food. So maybe we could have
a rent where the woman will rent a small space, so they will pay for that space, and that will be revenues for income for the centers. This is 2 examples, but you can think of other ideas. ใช่ซึ่งโยโกะเขาก็แบบว่าให้ตัวอย่างมา2 อันเช่นเหมือนเราอาจจะเก็บค่าสมาชิกรายปีเหมือนกับพี่น้องเขาบอกหรือว่าเราจะเก็บค่าเช่าเหมือนมีคนบอกอยากให้คุณแม่ขายลูกชิ้นใช่ไหมเราก็แบบว่าเก็บค่าเช่าจากคุณแม่อะไรประมาณนี้หรือว่าใครเนี่ยที่อยากจะมาเช่าตรงพื้นที่ตรงนั้นเราก็สามารถแบบว่าเรียกเก็บค่าเช่าได้เพื่อที่จะเอามาเป็นรายได้ให้กับองค์กรของเราอันนี้คือตัวอย่างนะคะ Okay, so you have 5 minutes to think about the cost and the revenues. โอเคค่ะซึ่งน้องๆมี5 นาทีนะคะในการทำ cost แล้วก็revenue นะคะ And we say goodbye to Rahul because he has a meeting, so he has to leave us. Thank you, Rahul. Can you be our timekeeper? So 5 minutes. Thank you. All right, you know what I'm going to ask you. So first, what the center has paid, you can do it. So first, what the center has paid. So imagine I'm the owner of the center. So employees cleaning the center and what are the costs. Revenues are what the money, so I can pay for my costs. You know, imagine this. Maybe โอเคตรงตรงคอสอะคือพี่อยากให้น้องคิดเหมือนประมาณว่าเหมือนเราอะเป็นเจ้าของบริษัทใช่ไหมเราสามารถแบบรายจ่ายของบริษัทเราอะจะไปลงตรงไหนบ้างเช่นพื้นที่นั้นมันต้องแบบมีการทำความสะอาดถูกไหมก็อาจจะต้องจ่ายไปตรงพวกแบบว่าพวก cleaning คนที่แบบมาทำความสะอาดอะไรประมาณนี้ใช่แล้วก็เหมือนแบบจ่ายให้บางคนอาจจะแบบเป็นพนักงานที่เหมือนแบบว่าคอยที่แบบว่าให้คำปรึกษาอะไรแบบเนี้ยเราก็ต้องจ่ายให้กับเขาด้วยถูกต้องใช่ไหมซึ่งเราจะต้องดูว่าค่าใช้จ่ายต่างๆอ่ะที่เราแบบว่าแยกออกไปอ่ะมันสามารถมันขาดทุนหรือเปล่าพูดง่ายๆมันขาดทุนที่จะแบบหรือว่ามันได้กำไรอะไรประมาณนี้ในองค์กรของเราใช่ส่วน revenues ก็คือแบบว่าเราก็ดูว่าในองค์กรของเราอ่ะสามารถได้เงินจากตรงไหนบ้างในการทำอะไรต่างๆหรือว่าทำโปรเจกต์ต่างๆเช่นเมื่อกี้คุณโยโกะบอกว่าเราสามารถสร้างเงินให้กับองค์กรได้โดยให้คนที่มาใช้บริการเช่าพื้นที่อันนี้เห็นไหมเราก็ได้เป็นเม็ดเงินถูกปะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเหมือนว่ามีคนบอกว่าทาร์เก็ตของเราคือเยาวชนใช่ไหมพ่อแม่เขาก็มาด้วยอาจจะแบบว่าสร้างเสริมรายได้ให้กับพ่อแม่เขาแต่ว่าในการสร้างเสริมรายได้นั้นเราก็ต้องได้อะไรกลับมาบ้างถูกไหมไม่มากก็น้อยเพื่อที่จะให้องค์กรของเราช่วยเหลือผู้อื่นได้ใน long term ในระยะยาวโอเคมีใครมีคำถามไหมเพราะว่ามันค่อนข้างจะแบบว่าซับซ้อนนิดนึงระหว่าง cost กับ revenue อันนี้พอจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นไหมคะ Come on. It's the last exercise after you're free.
One more minute. One more minute. โอเคค่ะหนึ่งนาทีนะคะ Now I think we don't have one life, one job forever. So maybe if this is your dream for a while, you do it and then you stop. English as well. Okay, time is up. โอเคค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ Okay, so how was this task? เป็นไงบ้างทัสนี้ยากไหม Easy? This is confusing Confusing? and then ยาก yeah difficult Why was it difficult? ทำไมถึงยากคะก็ระดับหนึ่งพอระดับหนึ่งคือยังไงระดับหนึ่งแปลว่าอะไรทำไมถึงยาก สับสนไหมหรือว่าแบบอุ๊ยเราเป็นนักธุรกิจเกินอะไรประมาณจะอนาคตเจ้าสัวอะไรแบบนี้ก็เลยแบบว่ายังก็เลยไม่รู้ว่าจะคิดยังไงใช่ไหมI think they said it's about like a manager to someone or like manage the organization. So they have to think big. That's why it's difficult for them. But to be fair, it is very difficult. I think the first part, it's quite easy. We can imagine a lot. But then when we have to transform it in a real business, it is more difficult. But I'm very, very curious to hear about your ideas. So please, who is ready to share? โอเคใครพร้อมที่จะแบบว่าแชร์ไอเดียบ้างโอเคข้างหลังเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวจะกลับมาข้างหน้าโอเคไหมตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้จองSo like I will explain the business of our group first is the fitness, but we want to keep like the possible of the like almost every single sport, not just like fitness. So like maybe a normal fitness, but with half court basketball, futsal, stadium, something like that. So the cost might be, of course, the first thing is the renovation, and when we say fitness, it have to be like the refixing of the machine that we pay, and next thing is that is such a small cost such as trainer or cleaning, but the revenue. So the big part of this has to come from the subscription, like maybe a year or a month. We have to keep the regular customer to be keep subscription, yeah. And next part is maybe sell the healthy food or like a sport drink. And next thing is sponsorship. Thank you. Thank you very much. Can give a good yes, because it was very complete answer. Did they have a translation in Thai? เมื่อกี้น้องๆบอกว่าเข้าใจไหมว่าเพื่อนพูดอะไรเข้าใจสักนิดหนึ่งโอเคเพื่อนบอกว่ามีทำฟิตเนสใช่ไหมแล้วก็เหมือนเขาต้องการที่จะแบบว่าแค่ฟิตเนสอย่างเดียวมันไม่พอเนาะเขาต้องการที่จะแบ่งพื้นที่ทำเช่นอาจจะมีบาสเกตบอลใช่ไหมครับบาสเกตบอลอะไรแบบนี้เพื่อที่จะเพิ่มเหมือนคนที่จะเข้ามาให้มันหลากหลายมากยิ่งขึ้นแล้วก็เมื่อกี้ตรงเหมือนคอร์สใช่ไหมเขาก็บอกว่าแน่นอนค่าใช้จ่ายเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่องการปรับปรุงสถานที่ถูกไหมแล้วก็เหมือนจ้างพวกแบบว่าคนที่แบบว่ามีความรู้อะไรแบบนี้เกี่ยวกับด้านกีฬานั้นๆอะไรแบบนี้มาใช่ไหมครับ
แล้วก็ตรง revenue น้องๆบอกว่าอะไรแล้วนะบอกว่าอะไรนะ ซึ่งตรง revenue น่ะคือรายได้ก็มาจากพวกหลายอย่างรวมกันเช่นพวกการขายอาหารเครื่องดื่มที่เป็นอาหารเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพแล้วก็พวกสาธารณูปโภคที่แบบว่าทุกคนสามารถเข้าถึงได้ Okay. Who's next? คนไหนโอ้โหโบยกันด้วยค่ะการหารายได้นะคะคือทำโซนขายของในบริเวณนั้นค่ะซึ่งจะได้ประโยชน์จากทั้งสองฝ่ายคือชาวบ้านพ่อค้าแม่ค้าในบริเวณนั้นจะได้รายได้แล้วก็องค์กรก็จะได้เงินเข้าหน่วยงานจากการปล่อยเช่าพื้นที่ค่ะThey will set like a minute market to that area because it will give local people to like have money also and also our organization also get money from that too like a win-win thing 2นะคะปล่อยให้เช่าพื้นที่สนามกีฬาค่ะเพื่อนำรายได้เข้าองค์กรก็ปล่อยเป็นสนามฝึกซ้อมหรือว่าเป็นสนามแข่งขันค่ะOkay, so in that area we have like sport field where they have like so many sport in that area, right? So they will set other people can like rent that area, so they can make money from that, and also not only rent but also people who want to use or want to practice in that area, we also get money from that too. ส่วนในด้านค่าใช้จ่ายนะคะจ่ายค่าดูแลสนามค่าคนดูแลความปลอดภัยค่าเทรนเนอร์ต่างๆที่มาช่วยในการจัดกีฬาต่างๆ Okay, for the cost, they will give a big cost to the renovation about that area, and also the trainer something or the judge when they have like sport activities going on. แล้วก็ค่าเช่าใช่ไหมคะ and also like a rental from that area. Thank you. Thank you very much. The revenue, right? Yeah, we can also approach this group. Very, very interesting ideas. Especially, I really like the ideas where you have a spot, you have a space, but we're gonna reuse it and make it like other people can use it, other people can pay for it. That's a very good idea. โอเคเขาบอกว่าชอบมากๆเลยไอเดียนี้ที่แบบว่าเรามีสนามอยู่แล้วใช่ไหมแล้วก็เหมือนแบบว่าให้คนเนี่ยมาใช้สนามที่เรามีอยู่แล้วเรื่อยๆอะไรแบบนี้เพราะว่าเหมือนถ้าเกิดไม่ได้ใช้สนามมันก็แบบว่าสึกหรอถูกปะถ้าเกิดว่ามีการใช้แล้วก็สร้างรายได้อีกคือแบบมันเป็นไอเดียที่แบบดีมาก And also having like a kind of supermarket or mini market, also a good idea. I don't know enough the neighborhood, but I think everyone always needs products, basic product, food or hygiene product. And if it's accessible in that center, that makes it easy for the women, for the youth to come when they go to sport, then they can buy whatever they need. And because it's a business, then they buy and there is an exchange of money. So congratulations for that idea. Thank you. เขาชอบมากแล้วก็เหมือนพวกที่น้องบอกว่ามีร้านค้าเล็กๆใช่ไหมที่แบบว่าสร้างรายได้อะไรแบบนี้ทั้งสร้างรายได้ให้กับทั้งตัวองค์กรเองแล้วก็ทั้งตัวแบบว่าผู้คนหรือว่าชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นก็คือแบบว่ามันเป็นไอเดียมากๆไอเดียที่ดีมากๆ Okay, one last group. Yeah. สิ่งที่จะทำก็คือเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญแล้วก็ตู้กรองน้ำค่ะก็คือค่าใช้จ่ายที่มีก็คือค่าไฟค่าน้ำแล้วก็ค่าที่เราไปเช่าค่ะแล้วมีค่าเปลี่ยนเครื่องกรองน้ำค่ะ In that area there will add more like a washing machine. Have you ever heard like washing machine that they put like coins in it? Yeah, so like they will get like a bit of money from that. แล้วก็เครื่องกรองน้ำ Okay, and then เหรียญค่ะ and then there's so it's kind of like similar to washing machines, but also like a water like systems that they can like put money in it and then water like run, so they can get bits of money from that. กำไรที่ได้จากนี้นะคะคือขยายแบบว่าทำหลายๆที่ให้ทั่วถึงค่ะเพื่อจะกรองน้ำเพราะว่าในพื้นที่อาจจะมีสิ่งสกปรกเวลาซักผ้าอย่างนี้ค่ะ
Okay, and they will like kind of like express this a little bits of business like around that area because of course it's profit for the people who don't like have convenience to like washing their clothes and water like clean water. So I think it's like beneficial to local people or people that area. And also if we spend a lot of like a little bit business, we also have a little bit more money of that. เครื่องส่วนเครื่องกรองน้ำก็คืออยากทำให้แบบได้แบบคนในชุมชนได้รับน้ำสะอาดมากขึ้นครับเพราะในชุมชนอาจจะแบบว่ามีตะกอนหรืออะไรอยู่ในน้ำที่เขาใช้ในชีวิตประจำวันค่ะก็เลยแบบอยากทำให้แบบชุมชนดูสะอาดขึ้นค่ะ Okay, and he said moreover on the water system, he wants to make it more clean and more of people can use like more like often and get like good water in your body and something like that. แล้วก็อะไรตอนท้ายมันเครื่องกรองน้ำที่อยากให้ทุกคนได้น้ำสะอาดแล้วก็and like he said because like in that local they have like a face like water pollution something like that so it's just like a clean water so I think it's better to have this types of like a water cycle things run in that area ถึงกำไรมันจะน้อยแต่ว่าก็สามารถอยู่ได้นานค่ะ Okay ดีมาก that's very good thing okay he said it's of course it's make less money but it's long term because people use water people washing their clothes so it's like a long term run business ขอบคุณค่ะ Kapunka, congratulations. This is excellent ideas. And what I really like with your approach is, and this is what we do at the Yunus Sports Hub. You know, the sport, we have the power to use sport to solve problem. And what you thought about is like, we have these sports facilities, but on top of that, you thought about how we can provide to the local community, respond to their needs. They might do not have washing machines, they might do not have access to water, but we could put them in that center and then they can have access to it. So this is really our philosophy, how we can use sport to solve the local community problem. So really good ideas. Thank you. เขาบอกว่าชอบไอเดียนี้มากๆเลยเพราะว่านอกเหนือที่เราจะมีแบบว่าสนามกีฬาใช่ไหมเราสามารถต่อยอดสนามกีฬานั้นให้มีเครื่องตู้เสื้อผ้าเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญตู้น้ำหยอดเหรียญเพื่อที่จะช่วยให้ชุมชนของเราเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าสู่แบบว่ามีประโยชน์แล้วก็ผู้คนในชุมชนได้เข้าถึงสาธารณูปโภคที่ครบครันทั้งเรื่องการแบบว่าเรื่องน้ำที่สะอาดหรือว่าเรื่องแบบเหมือนซักผ้าอะไรประมาณนี้ใช่เก่งมากต่อยอดได้คือเยี่ยมSo we have reached the end of the workshop. I really want to thank you for all the ideas. I hope you kind of understand what we want to do at the Yunus Sports Hub is really how we can use sport to solve problem. Again, can be anything. You can think of poverty, exclusion, climate change. Is what we're doing, what we do in our job is exactly what you have been doing today. With just sport, we can solve problems. So just if you have to remember one thing, remember that the sport has the power to change the world. And I would like to all of us give a big round of applause to all of you for your amazing ideas. And yeah, we can do that first, and then I will have last word. ตบมือให้ตัวเองค่ะเลิศมาก And then I would like to keep a memory of our session, and because I've been on stage all workshop, but you are the one who have been working. So if you could join me on stage, and I will ask someone to take a picture, that would be amazing. I know, wait. More people are coming. Squeeze, come, squeeze. ขยับเข้ามาได้นะนี่ตรงนี้แบบตรงนี้ผู้ชายขยับมาข้างหลังเขย่งได้เลยตัวสูงนี่ง่าย Okay, everyone's ready? Yes, big smile. Yeah, maybe we can do a fun picture.